Tei kisa Bible porwi nailai phiwano. Bible verse kainwi pori laimano. Chwng tabuk joto sarwi jora, mai chana jora wngwi tongo. Tama khe mai chana swkang chwng Kaitorni kok kwthar kwthang no chwng kisa nailaiwano. Nirok, hambai khoroksa views o phaikha. Chwng tabuk mai chana swkang Kaitorni kok thaisa live pori lainai do. Yaphang bwsapni nono haino ang naiphinai. Kaitor swngcharno swnammani. Nailainai Bible verse kaisa nailaimano, sarwi jorani Bible verse. Tama khe Kaitorni kok se bebak no. O ha nokha bebak kwmawi thang phano Kaitorni kok thaisa laisa phano lobo loriya, kwbwk kwmaya. Haini bagwi chwng Kaitorni kok thaisa porilainai. Hakhe Kaitor hai hwnwi sakha, "O ha-o bebak jabrarok wngthung tei bwchlwi gwnangrok tei bwthai thainai buphangrok wngthung." Hakhe abo haino wngkha. Hakhe o hayungo bebak jabrarok, bwchlwi gwnangrok tei bwthai thainai buphangrok wngkha tei sak sakni mangduk nakha. Hakhe Kaitor aborokno belai hamjakha, eba oroni bo swijak tongo, aborokno kaham nukha, naithokjakha, mwchangjakha hai hwnmani. Khe omo hai khe bini chwng salbrwng horbrwng chwng Bible nailainai. Nirok o channel no follow khaiwi tongdi. Nirok tabok clear khaiwi nukya phano wngwi tongna, ang live Bible porwi tongmani, Bible Kokborok bai. Chwng English tei Bangla rok bai bo porlaimano. Hinkhe mai chana swkang chwng verse kaisa nakha, tei bo chwng nalainai khwna rogo tei thunano jora rogo. Jotono hambai, hallelujah, Jisu kaham.